Peb mos mog, kuv mog, paub me na. Wb los ob qho lawm, ob qho, ob qho mas, Cá nhảy nhá, cá sống nhá. Hmoob naav koj tub plawg ua. Laus ntxaaj laus. Hauv lub no. Yog peb ib leeg plaub qhov ne, txhua ko plaub qhov ne. Ntau ntau los pem los tseem loj ib no tias. Ntau los pem los tseem loj tiag. Nyias ho meej meej nyias cov loj. Ntses nyoos os. Qhov cov huv, cov tej ho puab haus. Cov ntawd tsis ua ntej ib co qhov los yaj na. Ob tug, ob tug xwb, ob peb tug los, ob peb tug plig lawm. Los noj los nim no lub no. Noj lawm. Tij laug Fwm tuaj tuaj ntau ntau lawm, muab hauv noj tij laug Fwm. Yeej noj ntau lawm os. Ib noj ntau lawm. Ib noj ntau lawm. Koj noj kuv koj luj, koj kheev hlub. Noj mas li yog kav poob tag tais. Peb leeg peb taub ces. Kav yaim nyab, kav yaim lawm. Hnub no mas peb nyuag ntaus ntses rau. Koj hau koj lus kuv xav cov twb mas. Cov no cov twb xav os. Lawv ua koj mas li tus vauv. Ib leeg rau khob. Peb leeg ib tug no mas peb leeg peb mas tag kag no. Thaum no tuaj cuaj pes pas mus na, tuaj lej kev los mus no. Ib no kav nyam hos. Peb tsam kav nyam os. Koj xwb. Peb noj ces nyoog. Kav nyam yog. Peb me nyuam, peb los txoj ntses me xwb. Mus xwb mas tsuav yog tsis tau mas ces mus mas. Yog mus yuav daig no ces yog. Kav nyam yog. Civ a na. Thaum twg koj ua cov no, ua thaum năm 2007. Tseem ho ces koj tuaj, koj tij koj tuaj, koj tij koj tuaj, tus ho tuaj los koj tij koj tuaj. Es koj khob thib npaim ces ib tug ib tais leej leej khob thib npaim xwb mas, xwb mas. Yog mas, koj tij koj ho. Peb nyob no tas tas lawm. Peb khoov tas tas. Hay là mai kia anh đi lấy làm. Nên mình cứ đi chơi một cái nhá. Em đến được. Nếu mà càng trường tung người càng tốt đấy, càng nhận cho mình đấy. Ib yam peb tus no, ib yam ib moos los peb moos, los peb moos los, los npaum twg los faib xwb ne. Ví dụ như cá này mỗi người một chia ba cháu. Nói chung là peb txhob na, yam txawm hov mas peb txawm los, peb xa ntais los, peb xa ntais kua me mas yog. Yog. Ib yam. Koj tus khob ntej. Yog hauv ne, yog tsis muaj hauv ne, ib mam hauv koj. Peb npaum ib yam lawm. Peb npaum ib yam lawm. Khob, khob, ib hau. Peb yog ua ntej peb ua ntej koj ne hos. Tsis tau. Ub, ntawm lawv tub tuaj los kuj ib yam os, xwb, tseev hu ob qhov ib yam nkaus xwb os. Ib yam nkaus xwb os. Yog tawv zog ne. Ub, qhov kuj yog li os. Ib yam ob neb ua ntej, ua ntej ib pas pas ib hu li, ib qhov, ib mas txog ib no ib tsev ib hu li uas yog ib hu tawv, ib hu anh em, tab mas yog txog ib yam ntej me os. Kuv li nkaus lub mam mus tsev os. Cuab tsis muaj, cuab mas. Cuab ces, cuab tus kub ces, nyob nram qab, nram qab qhov rooj tag ne, cuab ces muaj tsis muaj tau yog, cuab tsis muaj ib yam tas ne, cuab ces muaj tsis muaj tau koj, es kuv muaj tuaj tas kuv muaj tau tsis no pem hab. Yog tsis tau nav los, koj yuav mus no ces tau nav los, koj yuav mus ces koj tuaj ntag, kuv tuaj peb, thaum kuv muab cuab ces cuab los kuv muab cuab pib, yog koj tuaj kuv muab tuaj pib xwb mas. Yus cuab ces yus vam tuaj ntag. Thaum cuab ces yus ua mos, yus mas yus xav mas txiv neej koob, yuav mus kev, kuv tuaj ntag lawm no. Yus mas yus tus tam, tus tam nyob, yus yog tus yau nyob, has tas os, yus tus yau mas yus koob mas tuaj ntag ne. Yus mas yus tuaj peb ces, kuv tsis muab tuaj ti rau peb, tab tom koj yuav mus tsev ces, koj tus niam puab yus nyeem tsis puab yus mus tsev ces, yus ua tus sab nrag, tom kuv tuaj tsis lawv nrag na. Ua los yus lam puab los puab twb tau tsis tau li hab ces lam puab yus kom qhov yus. Tsis yog cov kws puab tau yus hu puab tau tam yus yus thiab. Tsis yog no tsis yog tus hub ho, tsis yog tus hub, tsis yog tus hub mas yus yog tus hub. Mas yus ua tsis los mas, ua li koj mus tsis yog hab, yus ua tsis yog koj tsis yog, hais li hais li koj. Hoob ntawm los xub tuaj ntawm yau hov, yog hoob ntawm los xyoo muab mej hu tas tas hab. Ne, qhov ces li los ua Muab hu ua ntej mas tsis nto, tsis muaj cov hov. Los, koj yog hais qhov cawv li, koj ua koj hauv plag cawv, koj tsis ua tsis li, koj tsis haum cawv li ne. Tseem puab tau puab lam ua tso nqa ob tsag mas tseem tau meej tau nyuag kiag li os. Qhov twg tuaj pab tej me nyuam tuaj tsuag tom kev pab yog kev tej na, tsuas mas ib yam ua Tsam no tsis nto.